või mitte olla? Selles on küsimus. Olla või mitte olla? Selles on küsimus. Ja nüüd ma looksin ka ühe luuletuse, mis mul juba lapsepõlvest väga armas on. Lumerelbeke, tasa, tasa, langes mu aklale, tasa, tasa. Тирас ёлочка в лесу она росла, зимой и летом стройная, зелёная была. Elanud kord jõe lähtmel üks imekaunis neiu. Kosilasi käinud talle nii lähedalt kui kaugelt. Neiu aga põlanud kõik ära. Siis aga jõudsid kuuldused kaunist neiust üle Eestima piiride ja ka Peterburi. Kuna Aleksandril oli parajasti külas Napoleon, otsustasid mehed, et lähevad neiuga õnne proovima. Küpsetanud siis kes koogi, kes tordi ja asunud jõelähtme poole teele. Kui Aleksander ja Napoleon kohale jõudsid, võttis meie neiu nad väga viisakalt vastu, maitses nii kooki kui torti, aga kosilased põlgas ära. Aleksander ja Napoleon said selle peale väga pahaseks ja küpsetasid käepärasest materjalist ühe naisekujulise pruunika koogi. Riputasid selle koogi siis kuuse külge, ise aga hakkasid tütarast narrima ja pipraks kutsuma. Tütarlaps oli murest murtud, kui selle koogi võideldes piiraratega sõida ära. Lubades pärast seda koogisöömist, et ta enam iialgi meeste rahvastega tegemist ei tee. Ja nii sündinudki. Meile kindla tütarlapse mälestuseks
küpsetavad praegused Eestimaa inimesed igal aastavahetusel tema auks piparkooke. Pakend avatakse käristades. Ei tohi kasutada kääre ega muid teravaid esemeid. Pea hoida püsti. Müts asetada ettevaatlikult pähe. Vaba käega pigistada mütsi tipust õhk välja ja müts rullida õrnalt pähe. Kasutatud mütsi mitte visata tualetti. Kui sa oled tüdinenud oma liialt pruuniks põlenud nahast, siis ei pea sa tingimata jooma äädikat, vaid pöördu meie poole. Meie aitame sind. Sinu nahk muutub mõne päevaga talviselt sinakaks ning sa tunned, kuidas nii tööl, kodus kui ka puhkusel viibides kõik sujub su käes. Nüüd ööpäeva ringselt avatud, kõigile taskukohane ja mugav. Polaarium. Ja nüüd väike varjatud reklaam, mis nüüd praegusel hetkel on Eesti televisioonis lubatud. Mul tuli uus kassett välja. A rock music from Tallinn, Estonia. Suza, my name. Ette karistab nii karode varimuuni. Jutt jumala õige! Õigus! Õigus! Noorena ta tööd ju alustas, tarkust juurde omandas. Poja teda üse õpetas, nii karode varimuuni. Stil ahverdas, kõik ta patud ära lulastus, varsti taeva vastu võtab ta. Pekaro on parimuuri jääd. Ja aus, aus on ta! Pekaro on parimuuri jääd. Vaisi mitte kordagi! Pekaro on parimuuri jääd. Jääd on hea! Aga nüüd võiks minna ja teha selles kaarlis ka. Võiks see? 100. 1, 2, 3, 4 Eesi välliste linnas. Juhveidi, juhveida, joodi oma mõistusma. Juhveidi, aida, kehad jäid vaid järele. Juhveidi, ai, juhveida, viidi viina ravile. Juhveidi, aida, juhveidi, aida, juhveidi, aida. Mis siin toimub? Parandan siin jumala abiga pead ja vaatan, kuidas kuradid laua peal tantsu löövad. Ära aluskli, kui sa hakkad.
sobi usklikuks. Teie Jeesus faktor on negatiivne. Aasta vahetusel täitub 350 aastat ühe tänamatult unustuse hõlma vajunud Eesti mehe sünnist. See mehe nimi oli Oskar Kant ja elas tema Lõuna-Eestis kaunite kuplite vahel. See, mis teeb Oskari kuulsaks, on üks asi, üks kummist sõber, mida me kõik armastame. Ja kuna Oskar Kanti tema kodukohas Kandiossiks kutsuti, siis on selle asja nimi tänapäeval Kantoss. Hooligan! Hooligan! No, I mean...
Paljudel meie baaridel ja baarmenidel on mure, et osad kliendid, kes tulevad ja alguses on meeldivad, ei taha lõpuks kuidagi lahkuda. Nii oli ka ühes Tallinna baaris, kus klient oli üle 3 kuu selles samas baaris ilma, et ta oleks siit väljunud. Ja minu jutu kaaslaseks ongi selle baari nagu baarmen ja tahaksingi küsida, et mis selle kliendiga siis juhtus, milles asi oli, miks ta ära ei läinud? See klient nagu saabus siia 3 kuud tagasi ja alguses oli ta väga hea klient ja rõõmustas kõik inimesi ja kõik inimesed nagu istusid tema ümber koos ja laulsid ja väga lõbus oli õhtuti meil selle kliendiga. Ma olin nagu päris kohe pikka aega meil sõike hea klient nagu. Jah, aga siis juhtus selline asi, et see klient ei tahtnud ära minna siit enam. Et juba mitu kuud siin olnud ja ei kavatse enam ära minna. Ja hakkas siin oma ümbrust reostama ja ei saanud temast mitte kuidagi lahti. Alguses me üritasime ta küll välja visata, aga ta oli ikka sõike päris vihane ka. Ja, nagu... Kas ta inimestele ka kallale tikkus? No jah, ta torkas alguses inimesi. Aga pärast hakkas juba nii uudselt reostama ümbrust, et see juba täitsa jube oli kõik. Kuidas teda siis lõpuks avanesite? Mis ikka, võtsime siin baarmanide ja turvameestega ja viskasime ta siis põhimõtteliselt siit baarist nagu välja. Siin ta nüüd siis nurga taga seisabki, et siin samas. Kui nüüd keegi ta ära tunneb, et võib ta siis nagu koju viia, kelle oma see klient siin on. Aitäh! Nii et, kallid kaaskodanikud, vaadake oma kodud ja vaadake oma kohvikud üle. Äkki on teil ka mõni selline soovimatu klient toanurgas. Ja kui on siis, võtke tal natis kinni ja visake välja või kas uksest või aklast nii nagu südametunnistus lubab. Into death or into party.